Ibi muriko murabona vy'ubu by'abantu baja mu butegetsi, by'abantu barondera ibibanza hirya no hino mu migambwe, by'abantu biyandikisha bitoza bagira gute, ntimugire ngo byamye gutya. Jewe n'ubu naho bitarakunda cyane, ndiko ndabibona, ndabona hariho intambwe. Intambwe irahari, kuko ubu nk'umushingantahe arashobora kurekura umukenyezi wiwe bakajana muri politike, bakajana gukorera igihugu, bakajana kuvugira igihugu. Ibihe byacu ntibyari ibyo, yari indyankurye. Umushingantahe wawe ugiye muri politike yarakubwira ati: "Sinshengera ngo ushengere, ndaguserukira." Murumva byari bigoye. Hanyuma waramukubwiye, naho ubigiyemwo, abo mukorana, abashinga ntawe usanzeyo, abo muri kumwe ntibashobora kukwemerera ko ushobora kwavansa ngo uje imbere, ntibikunda. Naho warya umutima amenyo ukiyandikisha ngo witoze, ntiwarengana, baragushyira ku nomero y'inyuma cyane, hamwe wewe utazoshikirwa. Aho baba bakugiriye ubuntu ko baba banagukundiye kugushyira no kuri iyo nomero. Aha sindiko ndabivuga ngo mvuge ibyo byaratugoye, ndiko ndababwira kugira ngo mugerageze mubigwanire, muronke ibyo mugwaniye, ntimuronke iby'amakado. Aha ndiko ndababwira gutya, jewe n'ukuri naramirise, namirise mu gihe hari umugambi umwe. Abana b'ubu barakunda kugira ngo kera byaragendeka. Waramuka uvuga uti hari ubukene, ngo kera ngo amahera ya kera ngo yaragwira, ngo yari menshi. Ntibikunda, ibintu byose bijyana n'ibihe. Muri icyo gihe rero, muri uwo mugambi umwe, no kugira ngo abakenyezi bawujemwo yari ingwano ikomeye cyane, yari ingwano yo mu rugo, mu muryango, yari ingwano yo mu gihugu, yari ingwano y'abo muri kumwe bose. Umaze gutambuka ngo uragiyemwo, bariko naho nyine hari amatora. Erega naho nyine hari amatora, ntiwashobora kuja mu rwego urwo ari rwo rwose rw'umugambwe utitoje. Ubu duteye mu majyambere. Aba bigeme bariko baranyumva, ni ukuri turasabye muje imbere, mubere urumuri abandi, mwitoze, mwongere mutore. Kandi icyo nobasaba, mushigikirane, mushigikirane. Ibi ndiko ndababwira, ibyo gushigikirana by'iwacu ntibyari cyane. Ni ukuri, washyigikira uwuzi, washyigikira umugenzi, mugabo ntiwapfa gushyigikira umukenyezi ngo nuko ari umukenyezi. Shigikira umukenyezi, uba wishigikiye. Ejo azobyarira igihugu, azobyara umwigeme akorera igihugu. Mwabashinga ntahemwe, muzobyara abigeme, abo bigeme ni gwanyu, bazokorera igihugu. Abakenyezi banyu ni bugirigiri, noneho bugira babiri. Mwabana, abakenyezi, mwabigeme, hariho akabanga k'abakenyezi, hariho n'ak'abagabo. Ni uguheza mugashigikirana. Icyo turondera cyose tukakirondera twafatanye mu mugongo. Baratora aba chefs de colline, abaserukira imitumba, harimwo abakenyezi. Harya ntimukahasuzugure, kirya n'ikibanza cyiza cyane ku mukenyezi. Iyo bariko baruzuriza imiryango, mugasanga hariho umukenyezi amerewe nabi, ata mukenyezi ari muri abo bantu, ntimugire biramworohera. Ariko iyo harimo umukenyezi, araseruka, akumvira, akamenya ko iyo ngorane yashikiye umukenyezi ejo nawe uzomushikira, canke yamushikiye, canke izoshikira akigeme kiwe, mugaheza mugashigikirana. Ico kintu ni ciza cane. Ikibanza ni kibanza, nta kibanza kitagira iteka, kiretse ari wowe ugiyambuye. Ni ukwiyandikisha rero, mukagenda mukitoza. Kandi si ukuva kwitoza, ni ukuba watanze akarorero keza. Ntubura n'ukuri, amajwi ntiyabura, kuko ubu baramaze kubona ko abakenyezi nta biturire bakunda kurya, abakenyezi ntibakunda kugira indyarya, abakenyezi ntibakunda kubesha. Kenshi abakenyezi barabatora. Nimwitoze rero.